Bore da. Mae'n hyfryd cael o chi gyd bore yma. Mae'n hyfryd cael bod yma gyda'n gilydd i addoli Duw yn dydy. Croeso arbennig i rai sydd yn ymweld â ni a croeso i rai sydd yn gwylio adre. Cyfle i ni dreulio amser gyda'n gilydd, cyfle mwy anffurfiol yn amlwg i ni gael rhannu a thrafod a gweddio gyda'n gilydd. Wedyn nos Fercher, mae'r cwrdd gwedd ymryn y groes. Felly, os ydych chi isio ymuno gyda ni, dwi'n gwybod bod nifer wedi dweud yn barod bod nhw'n dod, ond fydden ni dal gael mwy o le ac yn y blaen yn ymryn y groes. Felly, croeso i chi ddod a cael dod i adnabod yn gilydd yn well, a cael profi bendith bod yn deulu gyda yn gilydd. Ac wedyn Sul nesa, mi fydd Dafydd yn pregethu yma. Dyna'r cyfan dwi'n meddwl ynde, i gofio amdano fo. Gadewch i ni gychwyn yn addoliad bore yma. Unwaith eto am gwaredigaeth. Rhofnai fy nghalon, ped o'i rhyfel ar fy ngwarthaf. Eto fe fyddwn yn hyderus. Un holl ddyddiau fy mywyd, i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd ac i omyfyn yn ei deml. Oherwydd fe'n ceidw yn ei gysgod yn ei ddadfyd, am cuddio i lynion o'm ham, ac offryma finnau yn ei do arnaf arglwydd fi. Dywedodd paid â chuddi dicter, oherwydd fy ngwrthwynebwyr. Paid am gadael i fympwy fy ngelynion, oherwydd cododd yn berbyn dystion celwyddog sy'n bygwth trais. Sicr caf weld daioni'r arglwydd yn hir y rhai byw. Disgwyl wrth yr arglwydd, bydd gryf a gwrol dy galon, a canu eto teimlo ar ben y byd, neu yn stryglo, neu bod chi'n ymwybodol, bod Duw yn agos neu'n bell, o peth hyfryd ydy bod ni'n medru dod at Dduw gyda'n gilydd. Dy drygaredd sy'n cofleidio'r ddeiar faith. Cwmwrand o weddi ata ti yda. Gwnewch ni weddio. Arglwydd Dduw, da ni yn dod o'r dy flaen di y bore yma yn ymwybodol iaith.
Ac o arglwydd yw dad, da ni yn diolch bod ni yn medru dod gyda hyder gostyngedig yn heiddiannau Calvary. O arglwydd yw dad, da ni ddim yn dod yn pwyso ar yn hunain, da ni ddim yn meddwl bod ni yn well nag unrhyw un arall. Ond o dad, da ni'n dod gan diolch i ti am dy gariad rhyfeddol. Da ni'n dod am Iesu Grist. A da ni'n dod rwan gyda ffydd yn... Amen. Wel, blant, chi'n dod ymlaen, a mae Gwydion yn mynd i ddod i roed gair wrthych chi. A da iawn. Di dysgu gwers ers wythnos diwetha. Yeah. So cynta yma. Just, okay. Ti'n troi'n lawr chydig bach, diolch. Just digon o le i bawb ar y fainc. Iawn, bore da. Dwi eisiau symud hwnna ffordd, yn well fi beidio, a'n cael ffrau, mae'n siŵr. Ie, dwi'n symud hwnna ffordd? Na ni, iawn. Dwi eisiau sôn wrthych chi bore yma am un gair da ni'n defnyddio lot pan da ni'n y capel. Pan da ni mewn gwasanaeth. Un gair, y gair yna di ffydd. Chi wedi clywed y gair yna blaen? Pawb wedi clywed o? Gret. Ffydd. Os rwy'n gallu deitha fi, be ydi ffydd? Da iawn, ia. Credyn rhywbeth, ia. Ti'n iawn? Mae hwnna yn hanner be dwi'n ddeitha chi bore yma. Rwan, dwi isio... Mae yna rhywun yn mynd i helpu fi. A mae'r person sy'n mynd i helpu fi yn mynd i edrych dipyn bach yn wirion. Okay? So mae rai chi fod yn fodlon, mae pobl yn mynd i chwerthin ar eich penna chi. Okay? Ond gynta, mae gennau helpwr arbennig i helpu fi bore yma, i ddangos i chi beth ydych chi'n mynd i wneud gynta. So chi dwi'n lawr yn mynd i bach. Iawn, so mae Lydia yn mynd i helpu fi i'r gynulleidfa. Ydych chi'n cofio Paul Daniels ys talwm? My wonderful assistant. And say yes, Paul. So, yes, Paul. So, ti'n gofod dweud yes, dad. Na rod ti'n gofod dweud. Iawn? Reit. So, mae hi'n mynd i wisgo hwn. A mae hi'n mynd i ddangos ffydd. Okay? Mae'n mynd i ddangos ffydd bore yma. Iawn? So, ni di wisgo hwnna hefo'r darn hwnna dros y lygad, ia? Reit. Da ni gyd o'n jyst yn mynd i fynd a gadael i fanna sefyll hwnna. Na. So, be mae Lydia mynd i wneud ydy, mae'n mynd i fod troi rownd. A mae'n rhaid i breichio allan. Okay? Rwan, nath Cynna'n dweud bod ffydd yn credu'n rhywbeth. Okay? Ond un peth ydy ffydd. Da ni'n credu rhywbeth, ella bod ni'n methu weld o. Caleb, ti roed y geiriau ar y sgrin. Sbiwch ar y sgrin yn y bach. Dyma be mae ffydd yn golygu. Bod ni'n ymddiried mewn beth da ni'n methu weld oherwydd beth da ni'n gallu weld. Okay? So os dwi'n sefyll tu ôl i Lydia fan hwn, ddim yn gweld fi. Ond mae'n gallu bod ni'n ymddiried oherwydd pethau da ni'n gwybod hefyd. Mae Lydia yn nabod fi. Mae Lydia'n gwybod bod fi'n edrych ar ei hôl hi. Ac ella bod fi'n wirion ac yn chwarae jocs efo Lydia. Dwi ddim yn mynd i frifo Lydia. Okay? So be mae Lydia mynd i wneud rwan, di'n rhoi breichio allan. Aros yn bach sy'n gofod y Michael gyntaf gyntaf wneud, okay? Mae hi'n mynd i roi breichio allan, a mae'n mynd i ddisgyn am yn ôl. A mae hi'n mynd i gael ffydd yno fi, mod i'n mynd i ddal chi. Ydych chi'n meddwl bod fi'n mynd i ddal chi? Wel, rhag eich cwilydd chi. Na, yndw, dwi yn mynd i ddal chi. Dyna dwi'n dweud, wel, cwestiwn da. Mae hwnna'n rhywbeth, stori plant arall dyna. So, dwi'n mynd i'r microffon lawr rwan. Go.
Da iawn, Lydia. Diolch yn fawr. Reit. Pwy asio trio? Ben, ti dyma Ben. Gwn i chwerthiad y Ben di wan. Yn gwisgo hwn. Ond ar y Lydia, oedd hi'n gweld fi, dar i'n ddisgu yn ôl, o gen i hi ffydd yno fi, mod i'n mynd i ddal hi. Iawn? Rwan, pan da ni'n cael ffydd yn y capel, da ni'n sôn bod gen ni ffydd yn niw, da ni'n gallu gweld Duw? Na. So fel mae'r geir yna'n dweud, mae gen ni ffydd yn niw, bod ni'n methu weld o, oherwydd pethau da ni'n gwybod mae Duw wedi gwneud. Mae'r Beibl yn deitha ni bod Duw yn gaddo pethau, a mae Duw yn cadw i air. So mae'n ffydd ni mewn Duw, bod ni'n methu weld o, mae'r ffaith bod ni'n gwybod pethau mae o wedi wneud, yn golygu bod ni'n gallu credu be mae'n dweud mae'n mynd i wneud. Iawn? Mae ffydd Lydia yn rhywun mae hi'n nabod yno fi. Mae rhaid chi gael eich ffydd yn y peth cywir. Rwan, sa chi'n data fi'n sal, a dwi'n deitha chi, ma'n oce, ti angen cymryd y tablet yma, y ffisig yna, a fi di well. Sa gennych chi ffydd yna fi wedyn? Na, achos dwi ddim o ddoctor. Iawn, dwi ddim o ddoctor. Pan da chi'n dringo, os da chi wedi bod yn dringo, pobl yn clymu rhaff yna chi, da chi gael ffydd yn y person sydd wedi clymu'r rhaff, bod nhw'n gwybod sy'n ma'n clymu'r rhaff, neu fyddwch chi'n disgyn. So mae rhaid chi gael eich ffydd yn y peth cywir hefyd. Reit, Ben, ti'n nerfus? O, dylech chi fod. Wedi bod yn gwybod wan? O, na fo. Reit, Feron? Lori, mi flaen ti. Barod, eich allan? Mi flaen ti. Lori. Ffordd na chydig bach. Mi flaen ti, Lori. Barod? Mi flaen ti. 1, Cari. 2, Tani. 3. Iawn yna. Da, ia. So, da ni'n dysgu bore yma, dwi'n chi gofio bore yma. Mae'ch ffydd chi, mae'n bwysig yn beth ydych chi'n rhoi eich ffydd i digwydd. Mae'ch ffydd chi wedyn yn gallu helpu chi i gredu pethau ella ydych chi sydd ddim wedi digwydd eto. Iawn? Gret, diolch yn fawr. Gwch chi'n oes da lawr. Gwych. Diolch yn fawr iawn. Lyfli. Iawn, da ni'n mynd i ddarllen rwan. Hanes, da ni'n mynd trwy'r Hen Testament ydydan, a da ni wedi cyrraedd Genesis pennod 22 bore yma. Genesis 22. Lle bod ein chi meddwl, sut ar y wyneb ddaear, da ni'n mynd i gyrraedd diwedd yr Hen Testament erbyn diwedd mis Tachwedd. Ond mi fyddwn ni'n dechrau fflio trwyddo fo o hyn ymlaen. Ond Genesis 22 a'r cymeriad mawr da ni'n edrych arno fo bore yma di Abraham. Abraham. Ella bod rhaid i chi'n gwybod blant, da chi'n gwybod unrhyw beth am Abraham? Be da chi'n gwybod am Abraham? Mae'n gymeriad eitha enwog yn y Beibl, ond eto, da ni'n gwybod lot, achos ella sy'n lot o ryw storïau diddorol mewn un ystyr amdano fo'n wahanol i rywun fel Joseph neu rywun fel la. Yeah. Ond mae Abraham, nid Abraham oedd i enw fo i gychwyn, fel dyna un peth diddorol, Abram oedd o, a wedyn nath Duw newid i enw fo. Ond dyma ni, mae o yn fama rwan, a mae Abraham, mae o wedi cael mab. Rwan ta oedd Abraham, oedd o'n hen iawn yn cael i fab wrth i wraig Sara. Oedd Sara ac Abraham, oedd nhw bron yn 100 oed yn cael Isaac. A gallwch chi ddychmygu pa mor hapus oedd Abraham wedi bod yn aros mor hir, oedd Duw wedi gaddo y bydde fo'n cael teulu, ac y bydde'r teulu yna yn mynd trwy, oedd yn sôn y bydde'r teulu yna yn deulu anferth, byddai blanto fel ser y nef. Yeah, ac oedd Abraham wedi gorfod aros yn hir iawn.
ac oedd Isaac felly yn sbesial iawn i Abraham. A dyma dyn ni'n darllen. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho, ac atebodd yntau, dyma fi. Yna dywedodd, cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn a chymryd 2 lanc gydag ef, a'i fab Isaac. A holltodd goed i'r poeth offrwm a chychwynodd i'r lle dywedodd Duw wrtho. Ar y 3ydd dydd cododd Abraham ei olwg a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abraham wrth ei lanciau, arhoswch wi yma gyda'r asyn. Mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y poeth offrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun, ac felly yr eithynt ill 2 ynghyd. Yna dywedodd Isaac wrth ei dad Abraham, fy nhad, atebodd yntau, ie fy mab. Ac meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed o'n ble mae oen y poeth offrwm. Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab. Ac felly eithant ill 2 gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle o'r oedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor. Trefnodd y coed a rhwymodd ei fab Isaac a'i osod ar yr allor ar ben y coed. Yna estynodd Abraham ei law a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef a dweud, Abraham, Abraham, dywedodd yntau, dyma fi. A dywedodd, paid y gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt ti wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fe dderperir. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham a dwefdi yn fawr, ac amlhaid y ddisgynyddion yn fawr fel ser y nefoedd ac fel tywod ar lan y môr. Bydd y ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddeiar am i ti i fyddhau i'm llais. Yna dychwelodd Abraham at ei lanciau ac eithant gyda'i gilydd i Berseba ac arhosodd Abraham yn Berseba. Boed bendith Duw ar ei air. Gadewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd rwan trwy ganu. Dyn ni'n mynd i ganu dwy emyn gyda yn gilydd drwy gan. Y gyntaf, tyred arglwydd i'r anialwch. Yma bios ti o'r blaen. Tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael ei lun. Ganwaith ddrysodd mewn rhywrwydau. Rhwydau weithiodd ef ei hun. Llosg fieri sydd o'n cwmpas. Dod fi sefyll ar fy nhraed. Moes dy law ac arwain drosodd fenaid gwan i dir ei wlad. Lle bod amgylchiadau yn cwmpas ni yn ansicr, ond dyn ni'n medru gofyn i Dduw i ddod, i Iesu ddod i symud. Ac wedyn yr ail emyn wedyn, temptiwr trech liw dydd, ef am deil yn dyn. Dal fy ngafael, fedra i fyth ar fy nyrus daeth, a mae oer i'w nghariad i, rhaid iddo nal yn dyn. Dyna di'r peth hyfryd, ydy dydy'r pethau yma ddim yn dibynnu arna ni. Weithiau dyda ni ddim yn ddigon cry. Weithiau dydy'n ffydd ni ddim yn ddigon cry. Am deil yn dyn, ef am deil yn dyn. Fy ngwaredwr, ef am car, ef am deil yn dyn.
Dewch ni weddio arglwydd Dduw, diolch fydd ni yno fo, ac nid yn unig hynny, ond y ffaith dy fod ti'n gafel yna ni. O arglwydd Dduw dad, diolch am dy air. Diolch am dy air sydd yn dweud dy fod ti yn gafel yna ni'n dyn. Ac o arglwydd Dduw dad, wrth i ni ddod at air di rwan, da ni'n gweddio plis y bydd hyn yn brofiad real i ni. Nid jyst yn eiriau, da ni'n canu, ond o arglwydd Dduw dad, y byddwn ni'n ymwybodol bod ti yn siarad gyda ni a bod ti yn dal ni yn dyn. O arglwydd Dduw dad, da ni angen ti. Da ni ddim yn heiddi o gwbl, ond da ni yn gofyn rwan. Bryn yn mynd i fod yn siarad yn y cwrdd gweddi mewn wythnos. Okay, so jyst rhagrybydd bach am hwnna ar y 12fed, dwi'n meddwl, mae hwnna. Ond wythnos sydd yn Mercher, mae Elin Bryn. Di bach o Gymraeg, so mae hwnna'n fwy gwybod sut mae pethau'n mynd yma yna. Ond da ni'n mynd i droi rwan at Genesis 22, at yr rhan yma o'r Beibl, o air Duw. A da ni'n parhau efo'n trosolwg o'r Hen Testament, sydd yn Duw. A da ni wedi gweld yn do'n barod fod Duw wedi creu y byd, fod dyn wedi gwrthryfela, a fod yna ganlyniadau hynny, ond fod Duw ddim wedi gadael pobl. Fod Duw ddim wedi'n gadael ni. Ac felly, mi gychwynon ni mewn ffordd wrthos diwethaf ar yr hanes yma do'r stori fawr trwy'r Hen Testament yn cychwyn efo Noa. A nes i ddweud, mae 'na 3 peth yn aml yn digwydd yn yr Hen Testament. Un peth ydy, da ni'n gweld canlyniadau beth sydd wedi digwydd. Da ni'n gweld canlyniadau pechod. Da ni'n gweld canlyniadau y cwymp. Ond da ni hefyd yn gweld fod Duw yn dysgu. Mae Duw yn dysgu pethau i'w bobl. Dyna pam bod gennym ni'r Hen Testament, dyna pam bod yr hanesion sydd gennym ni yn y llyfr yma, mae wedi ddewis gan Dduw i ni, mwyn yn dysgu ni. Ond hefyd, yr un pryd a'r 2 beth yna, da ni'n gweld Duw yn darparu ffordd i achub pobl. A gwelon ni hynna'n glir i ni o gwbl, ond oedden ni'n gweld fod yna ganlyniadau, ond bod Duw yn dysgu pethau rhyfeddol i ni, ac hefyd trwy'r cyfan fod Noa yn cael ei achub, ac o hynny wedyn fod yr
yr had yma sy'n mynd i ddod i achub, yn achub ni yn dod. A da ni'n symud mlaen felly bore yma at Abraham. Rwan oedd Abraham, neu Abram fel oedd ar y cychwyn, mae o wedi dod o Sem. So chi'n cofio Sem, Cham a Japheth, ac oedd gennym ni Sem, o fanna mae Abram yn dod. Mae Tera yn un o'i ddisgynyddion o, a wedyn mae Tera'n cael 3 mab. A mae Duw yn dweud wrth Abram a Sarai, yli, mae eisiau ti adal yn fanna, mae eisiau ti fynd i le arall. Dwi'n mynd i greu pobl arbennig i fi'n hun allan ohono ti. Oedd o'n dewis Abram. Duw, chi'n cofio fi'n dweud, oedd Awen eto. Mae'n dweud, reit, dwi'n mynd i greu pobl i fi'n hun, a dwi'n mynd i roi gwlad i chi. Yn awgrymu, os gennych chi amser, darllenwch yr hanes o Genesis 12 ymlaen, achos mae'n lwyth yna. A fedra i ddim mynd trwy bob dim y bore yma o bell ffordd efo hynny. Ond da ni'n cyrraedd y pwynt yn fama lle mynd ymlaen, os da chi'n gwybod yr hanes, i gweld o'r diwedd, waw, beth oedd Duw wedi dweud wrtho fi, flynyddoedd yn ôl, mae o wedi dod yn wir. Fedra i weld rwan fod o drygioni eto, ac os welwch chi, os darllenwch chi'r adnodau cynt, a'r penodau cynt, mi welwch chi lwyth o fes, dydy Abram ddim yn berffaith o bell ffordd. Ond da ni hefyd yn gweld Duw yn dysgu pethau i ni. Mae'n lwyth yma, hyd yn oed yn yr benod yma, ac un o'r pethau o'n i yn mynd i sôn amdano fo, bore yma, ond does na'm amser, a dwi ddim yn mynd i wan, ond un o'r pethau, jyst i chi feddwl amdano fo, ydy fel mae Duw yn aml yn gweithio trwy wendid. Mae penodau, neu mae adnodau diwedd 22 yn ddiddorol, lle mae'n sôn am yr holl blant yma sydd wedi cael ei geni i brawd Abraham ac yn y blaen, ond dim ond un sy'n yna iddo fo. Ond newn ni ddim mynd ar ôl hynny bore yma. Ond un peth mawr dwi eisiau dweud y bore yma. Un peth dwi'n meddwl fedrwn ni ddysgu o'r hanes. Mae beth mae Duw yn dysgu yn yr hanes yma. Mae Duw yn chwilio am ffydd. Mae Duw yn chwilio am ffydd. Dyna sut mae o'n gweithio. Okay? Dyna beth mae Duw yn ei ddisgwyl. Reit ar y cychwyn, da ni wedi gweld hyd yn oed yn hanes Noa, oedd rhaid i Noa ddangos ffydd. Oedd Duw wedi dweud wrth Noa, mae'n bethau mynd i ddigwydd, mae'n ddŵr yn mynd i ddod lawr ac yn y blaen, ac doedd hynny ddim yn digwydd pan oedd Noa'n gorfod penderfynu adeiladu'r arch yn agwyd. Ac eto, da ni'n dod i fama i hanes Abraham, a dyna di'r peth mawr am hanes Abraham, ydy ffydd. Beth mae Duw, fel sef o'n dweud, ydy, ylwch, pan da ni'n edrych ar bobl Dduw, pan da ni'n edrych ar bobl y mae Duw wedi dewis, pobl sydd yn galw hyn yn Gristnogion, be ddylen ni fod yn edrych allan amdano fo? Wel, nid dewrder, a pan ewch chi trwy'r Hen Testament, da chi'n gweld yn aml, nid dewrder ydy o fod yna bobl ddewr yna, nid gallu, nid gwybodaeth, nid cryfder, mae Duw yn chwilio amdano fo, ond ffydd. Ffydd sydd yn gweithio ei hun allan mewn cariad. Mae ffydd yn hanfodol, fel oedd Gwydion yn dweud cynt wrth y plant, mae'n un o'r geiriau mawr na da ni'n defnyddio, yn dydy. Ac yn Hebreaid, penod 11, da ni'n cael y benod fawr am ffydd. A mae'r benod yna'n siarad gymaint am Abraham. Mae'n cael ei ddal i fyny i ni fel rhywun oedd gyda ffydd. Ac trwy, da ni'n gweld oedd rhaid iddo fo ddangos ffydd. So o'r cychwyn, pan mae Duw yn deud wrtho fo, dwi wedi dewis ti, mae eisiau ti adal dy bobl. Wel, mae hwnna'n beth anferth. Ac drost yr chydig wythnosau nesaf yma, os ydych chi eisiau, mae defosiynau y mudiad ar Abraham. Os ydych chi eisiau seinio fyny iddyn nhw ar yr hanes yna, ar yr ddwy adnod gyntaf o penod 12, ac beth oedd yn golygu Abraham i adal. I adal i blant ac yn y blaen. Ddim adal i blant, adal i deulu ac yn y blaen. Ond wedyn mae Duw yn gaddo plant fel y ser i Abraham. Ac eto, does gennym fo ddim plant, a felly mae'n gorfod dangos ffydd yn fanna, a da chi'n gweld i strygl o yna. Ac wedyn yn y benod yma, da ni'n gweld efallai fwy nag unrhyw le ffydd
Abraham yn cael ei ddangos ac yn cael ei weithio allan. Yn wir, mae o'n brawf ar ei ffydd o. Mae Genesis yn cychwyn 22 yn deud, wedi'r pethau hyn rhoddodd Duw brawf ar Abraham. So nid prawf sillafu oedd o, neu prawf mathemateg, neu unrhyw prawf gyrru, llongyfarchiadau i Caleb ar basio test yr wythnos yma. Nid prawf elodd, ond prawf ar ei ffydd oedd o. A felly, dwi eisiau just drilio lawr, just chydig bach bore yma, just i weld beth oedd Abraham yn neud oedd yn dangos ffydd mor dda i ni. A felly allwn ni efallai, i'r peth cyntaf da ni'n gweld ydy bod ffydd yn agored i wrando ar Dduw. So dyna'r peth gyntaf dwi eisiau dweud ydy meddai wrtho, ac atebodd ynta. Ffydd at Dduw, yna mae rhaid i ni fod yn agweld ydy, os da chi'n dilyn pêl droed ac yn y blaen, ac os da chi'n gweld tîm, a maen nhw'n deud they've lost the manager. Beth maen nhw'n golygu ydy bod eu rheolwr nhw wedi colli y tîm, wedi colli parch y tîm, be o wael. Pam? Oherwydd dyn nhw'n yn gwrando. Maen nhw wedi deud mewn ffordd, da ni'n hapus efo'r rheolwr, felly da ni'n mynd i wrando. Os yw'n os be mae'n ddweud wrthyn ni, da ni jyst yn mynd i wneud be da ni eisiau. Rwy'n mae gymaint o bobl heddiw efallai'n dweud, ond ydyn nhw go iawn. Neu ydyn nhw just yn hapus, neu ydyn ni just yn hapus i wrando ar be da ni eisiau clywed. Da chi'n gweld y peth am Abraham yn fama o trystio yng ngeiriau Duw. Dydy Abraham fama ddim yn ceisio newid beth mae Duw yn dweud wrth. Ac mae o'n trystio yn y geiriau. Da ni'n gweld hynny'n dydan. Fel oedd Lydia, ond oeddech chi'n trystio yna fo hyd wrthych chi. A da chi'n gweld yn fama, mae neges ofnadwy Abraham. Da ni, wrth gwrs, yn gwybod, doedd Duw byth am iawn. Os ni'n edrych i lawr ar y stori, ofyn i Dduw byth. Ac mae o yn amlwg am y plant, ac felly'n amlwg, bod o'n gofyn i fi wneud hyn, dwi'n trystio fo ddigon i fynd a gwrando arno fo. Diom yn neud synwyr, efallai i mi, ond dwi'n barod i wrando. Ac felly, yn Hebreaid, mae'r awdur Hebreaid yn deud, oedd Abraham yn gwybod, wel, os fysa Isaac yn cael ei ladd, fysa fo'n cael ei godi nôl yn fyw. Doedd Abraham ddim fel se fo'n gwybod yn iawn sut oedd Duw yn mynd i weithio, ond mi roedd o yn gwybod. Oedd o'n gwybod cymeriad Duw, oedd o'n nabod Duw. Yn y penodau cynt, da ni'n gweld y berthynas na wedi datblygu. A'r gwir ydy, da ni'n medru trystio Duw hefyd. Duw. Achos oedd o'n nabod Duw. Oedd o'n gwybod cymeriad Duw. Bod Duw wedi gofyn iddo, hyd yn oed pan dio ddim yn gwneud sbir, oedd gen fo ddim mab. Hwn ydy y peth mwyaf sbesial yn ei fywyd o. Does na ddim dwywaith yn fama. Bod o'n mynd synwyr iddo fo, mae yn dal i drystio. Bod o'n mynd i gostio iddo fo, bod o'n mynd i dorri galon o'n llwyr, mae yn dal i drystio. A dyma'r peth am byd da ni'n gwybod yn iawn os ydy o'n ffydd go iawn. Pam mae o'n costio? Steffan, go iawn. Gyn ar y llwybr, a beth sy'n digwydd ydy mae'r haul yn dod ac yn llosgu'r had i ffwrdd a'r syniad fanna ydy mae rhywun mae'n derbyn gair Duw, ond actually, when the pressure's on, maen nhw'n troi. Ond da ni'n gweld yn fama, Isaac ydy'r unig fab, ac eto, mae gen Abram wir ffydd. Hyd yn oed pan diom yn gwneud synwyr iddo fo. Y peth nesaf dyn ni'n gweld ydy mae ffydd yn gweithredu. Mae ffydd yn gweithredu. Neu, roedd arall, mae ffydd yn ufuddhau. Mae Abraham yn cael llwyth o gyfleon i droi nôl. Ond ydych chi'n sylweddoli just pa mor rhyfeddol ydy beth mae Abraham yn neud. So mae Duw yn dweud wrth Abraham i wneud hyn. Felly adnod 3, dyn ni'n gweld, felly cododd Abraham yn fore.
Syth wedyn. Mae'n gwneud o. A wedyn dwi'n gwybod os ydych chi wrth ddarllen trwy'r hanes, ydych chi'n dychmygu y daith draw. Ac Abraham yn mynd a hyn rownd a rownd yn ei feddwl. Oedd gen efo lwyth o gyfle i droi nôl, ond na, mae o'n cario ymlaen a mae o'n ufuddhau. A'r bit na lle mae'ch calon chi'n gweithdu dros Abraham bron, lle mae Isaac yn troi ato fo'n deud, wel mae gennym ni'r tân, mae gennym ni'r pethau i wneud yr aberth, ond lle mae'r anifel? A da chi'n gwybod beth oedd yng nghalon Abraham ar y pwynt yna? Pa mor hawdd fydde iddo fo ddeud, just tid, dwi eisiau cadw ti dyn hun. Ond na, mae o'n mynd, mae o'n ufuddhau. A dyna di'r peth am ffydd go iawn. Mae ffydd go iawn yn gweithredu. Roed o, cwpl o ddywediadau Saesneg, it's where the rubber hits the road. Neu'n arall, talking, a nid ni'n weld o dydan. Mae'n hawdd dweud pethau, mae'n hawdd dweud bod gyda ni ffydd, mae'n hawdd dweud bod ni'n gwneud y pethau yna. Gallai Lydia fod wedi deud, mae gen i fi ffydd yn Gwydion, eitha nalu, ond wedyn, efallai se hi ddim wedi mynd, no way dwi'n mynd i wneud o. Wel, bydde gen i hi ddim ffydd go iawn yn fanna, na fydde. Ond da ni'n gweld, mae ffydd go iawn yn cael effaith ac mae gweithredu. Mae Iago'n gwneud y pwynt yma, yn Iago penod 2 ac yn adnod 21 ymlaen. Mae o'n sôn am Abraham. A mae'n deud hyn, onid trwy ei weithredoedd y cyfiawnhawyd Abraham ein tad pan offrymodd Isaac ei fab ar yr allor. Mae Iago'n dweud rhywbeth fanna sy'n swnio chdi bach yn od i ni, achos da ni'n meddwl, wel trwy ffydd mae rhywun yn cael ei Abraham, yn cael ei achub, ond beth mae Iago'n deud fanna, wel trwy weithredoedd, trwy wneud o. A'i weithredoedd yr oedd ei ffydd. Ac mae trwy'r gweithredoedd y cafodd ei ffydd yn gyfiawnder, i ffordd allan ac yn ufuddhau. Wel, yn olaf, mae ffydd yn gwybod y bydd Duw yn darparu. A gyda'r hwrdd yn ymieru. Cael ffydd sydd yn gwrando, cael ffydd sydd yn agored, cael ffydd sydd... Wel, fi jyst rhoi dad. Nid doedden nhw ddim yn trystio Duw, deud wrtho fi. Dwi'n mynd sut yn ei am efo, ufuddhau. So dyna un. Mae ffydd yn datblygu perthynas. Da ni'n gweld hyn yn yr hanes. Da chi'n gweld o Abraham. Mae Abraham yn cael ei alw allan. Ac os ddarllenwch i'r penodau cynt, dydy Abraham dweud, dwi'n mynd siŵr sut ar y wyneb ddeiar ydy'r addewid mae'n mynd i ddod yn wir bod ti'n mynd i greu cenedl allan ohono fi. A mae'r berthynas yn cael ei dyfnhau. Mae'n cael ei ddysgu i drystio yn new eto. Os hoffech chi, be ddigwyddodd yn y cwymp oedd pobl yn sydyn, oedden nhw'n ofn Duw. Ac oedden ni ddim yn trystio Duw, ond beth sydd yn digwydd yn fama ydy wrth i ni ddangos ffydd ydy da ni'n cael yn gwrei. Da ni'n weld o'n dydan efo doctor ac yn y blaen, ac efallai bod chi rioed wedi gweld ydych chi'n gwneud o, a mae'n gweithio yn datblygu, ydych chi'n teimlo'n llawer hapusach efo fo. Felly mae ffydd yn datblygu perthynas i orffen, beth mae hyn i gyfiaddwch bob dim sydd gennych chi i wlad arall. Ewch i Wcrain, ewch i Rwsia i rannu'r Efengyl. Ydyn ni yn gweithredu? Fel o'n i'n dweud, talk is gyda fel darlun fel yma. Fedra eistedd yn y car yn refio'r engine gymaint y fedrau ac yn gwneud llwyth o sŵn, allai wirioneddol hamro'r accelerator fel bod y car i gyd yn ysgwyd, ond os nad dwi'n rhoi dy mewn gir, yna diom yn mynd i fynd i'n unlle. Mae rhaid i'n ffydd ni weithredu. Ac yn olaf, ydyn ni'n pwyso ar Dduw i ddarparu. Mae hyn yn wir yn bywyd o ddydd i ddydd, yn y ffordd da ni'n rhannu'n ffydd. Neu da ni'n mynd allan, dydan, a da ni'n mynd, reit, dwi'n mynd i rannu'n ffydd,
Dwi'n dangos ffydd fama rwan, a dwi'n mynd i fynd i ddweud wrth bobl eraill amdan Iesu Grist, ond dydyn ni'n trystio ni'n hunan yn adan i newid rhywun arall. Neu penderfyniad mawr, da ni ddim yn rhoi yn trust yn fanna na dan yn, wel, oherwydd bod fi'n trystio Nuw, mae'r penderfynu iawn. Ydyn ni'n pwyso ar Dduw mewn sefyllfa ar hyn o bryd. Peidiwch a just meddwl, os ydych chi mewn sefyllfa anodd, wel, fedra i just, hynny di, oherwydd bod fi'n Gristion, mae bob dim yn iawn. Na, mae rhaid i ni bwyso ar Dduw. Mae rhaid i ni fynd at Dduw. Mae rhaid i ni... Dduw. Dwi'n meddwl ydych chi sylwi yn yr darlleniad, ac un o'r pethau o'n i'n sylwi wrth fwy, ac un o'r pethau oedd i sort of sefyll allan i mi, oedd Grist. Diddorol. Mae fel sa Duw yn trio... Mae'n debyg, oedd yn gorau cario pren ar ei... A mae'n hawdd i ni feddwl, oedd Isaac yn rhywbeth special, oedd Isaac yn rhywbeth arbennig. Yr hwrdd nath gael ei aberthu, hynny, oedd Isaac yn edrych yn berffaith, oedd edrych beth gwell, ac oedd rhaid aberthu, ac oedd un i'r maddeiant, pwyntio ni at Iesu Grist. Oedd Abraham yn meddwl, mae rhaid i fi fynd, a mae rhaid i fi roed yr aberth, mae rhaid i fi wneud hyn wrth iddo fo weld, mae yna rhywbeth arall wedi ddarparu. Ac efallai bore yma bod chi'n teimlo Nuw, a ydych chi'n meddwl, sut allai roed y ffydd iawn yma? Just sbiwch, mae yna rhywun arall, nid yn yr hanes yma, a maen nhw'n meddwl bod hwn wedi digwydd yn lle oedd Jerusalem ac yn y blaen. Wedyn mae Jacob, ac wedyn mae gennym ni Joseph a Juda, ac o hynny wedyn mae gennym ni Iesu. Mae'r had yna yn dod, mae Iesu Grist yn dod yn reality. Bwysig bod ni yn meddwl, oes gen na. Fod i'r un. Oedd na rywun, dwi'n siŵr os yna anodd di rhannu ar Facebook alnidog yn America ac yn sôn, bydd o'n edrych ymlaen i'r nefoedd a bydd o'n edrych ymlaen i siarad gyda Lleidr yna, achos fyswn ni'n hoffi gofyn iddo fo, be ddigwyddodd i ti? Hynny ti, oedd ti ar y groes ac wedyn yn sydyn oedd ti yn y nefoedd. Ti'n deall beth ydy cyfiawnhau trwy ffydd. A fydde y Lleidr yn mynd, dwi'n yn gwybod beth ydy cyfiawnhad trwy ffydd, sgynna fi ddim syniad. A ddychmygu yr angel yn deud, well, hold on, felly stop, well ni nôl angel arall, a mae'r angel arall yn deud, well, ti'n gwybod beth i cyfan, wyt ti'n credu yn y Beibl, wyt ti'n credu mewn dibynadwyedd y Beibl? A mae'r Lleidr yn deud, fi'n syniad beth ydych chi'n siarad. Yr unig beth dwi'n gwybod ydy, mi ddudodd o bod fi'n cael dod. Mi ddudodd o bod fi'n cael bod yma. A dyna di'r gwir ynde. Nid yn ffydd sydd yn achub ni yn y ffaith bod Iesu wedi marw. Drosto ni, a mae Iesu'n dweud, gewch chi ddod. Gyd sy'ch chi'n neud ydy jyst credu. Dowch. A dyna dyn ni'n mynd i wneud, mewn munud ydy dod at y bwrdd yr arglwydd i gofio am y pethau rhyfeddol yma. Am Iesu'n marw trosto ni. Am Iesu'n atgyfodi. A gwybod bod Iesu'n eiriol rwan, a mae wedi deitha ni, gnewch i ni gofio. Cofiwch am y pethau yma dwi wedi gwneud, dwi wedi darparu, a mae o'n rhoi help i ni'n dydy, mae o'n rhoi help i'n ffydd ni. Dyna pam dwi'n meddwl mae'n deud, mae eisiau chi wneud hyn yn aml, achos mae'n gwybod bod yn ffydd ni, dyn ni'n anghofio, a dyn ni'n ansicr ac yn y blaen, yn deud, cofiwch y pethau yma. Lle gyrwch i ni ganu, gyda'n gilydd, mi ganwn ni yng Nghrist ei hun, mae'n obaith i. Ac eto mae hon yn emyn, yn gan sydd yn helpu ni pwyntio'n meddyliau ni at Iesu Grist, yn dydy. Fo yn unig sydd gennym ni, fo ydy'r un dyn ni'n rhoi yn ffydd ynddo fo, yn llwyr. Yng Nghrist ei hun, mae'n obaith i, ef yw fy hael, fy nerth fy nghân. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a thân.
Ni bod yn sôn amdan ffydd y bore yma yn dod yn ni bod yn edrych ar Abraham ac esiampl Abraham. A mae o'n bwysig bod ni yn edrych ac yn gweld beth mae Duw yn dweud ac yn cwestiynu, wel oes gen i ffydd? Oes gen i fi ffydd? Oes gen i fi wir ffydd? Ydy'r pethau ma'n wir yn bwysig i wneud? Ac os ydych chi ddim yn siŵr, yna peidiwch a bwyta o'r bara a'r gwyn. Mae'r gair peidiwch chwaith a meddwl, wel, chi ffydd a'i peidio. A da ni'n dod drwy, nath i Iesu, nath i God dros da ni'n cymryd y gos, gwybod bod ni ddim yn ddigon da. A gofyn, siaw, sgen ni fawr ddim ffydd, ond o Dduw dwi'n dod ato ti. Sgen fi neb arall, at pwy arall, yr y pethau difrifol. Soffech chi fel oedd Abraham, pan oedd ar fin taro Isaac, ac yn sydyn dyma mewn clywed y geiriau deud stop. Dwi wedi darparu aberth. A dyn ni'n cofio am yr aberth yna rwan. Am yr aberth yna dros da ni. I'r arglwydd Iesu nos y bradychwyd ef gymchu, gnewch hyn cof amdanaf. Ac felly, ni'n cael torri o'r bara ac yn cael cymryd. O Dduw Dad, diolch i ti am ddarparu oed yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto Dad, da ni jyst yn derbyn. Da ni'n diolch i ti. A da ni yn trystio. O weithio ei hun allan yn bywyd ni am i'r ffydd yma yr wyt. Diolch i ti. Diolch am Iesu Grist. Diolch bod gyda ni rwan sai pan da ni'n teimlo'n ffydd ni'n wan a'n cariad ni'n oer. Bod ni'n gwybod bod ti'n mynd i ddal ni. Helpa ni rwan, please, i roed yn ffydd yno ti. I roed mwy o'n ffydd yno ti. A diolch i ti. Diolch am y groes. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud y cwpan hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn yr ydych chi'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ni'n gorfod gwneud hyn tan bod Iesu yn dod nôl. A mi fydd o'n dod nôl rhywbryd ac am ddydd fydd hynny. Felly gadewch i ni gymryd o'r cwpan ac yfed. Gadewch ni orffen trwy ganu gyda'n gilydd yn ddigyfeiliant, diolch i ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Alleluia. Diolch i ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctaidd. Alleluia, alleluia,
ddaear, goleau ddaear lydan. Alleluia, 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 amen. Weddio. Dad, diolch am y bore yma, diolch am yr hyn da ni wedi ddysgu o dy air di. Diolch am y siample, rhywun fel Abraham. Da ni'n rhyfeddu at y ffydd oedd ganddo fo. A da ni eisiau cael ffydd tebyg. Ond diolch, mae nid maint y ffydd sydd yn bwysig, ond yn pwy mae'r ffydd. A diolch bod ti wedi rhoi ffydd i ni yno ti, yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly dad, da ni eisiau gweddio rwan y bydd yn ffydd ni yn dwy'n ffrwyth, y bydd o'n gweithredu, ni jyst yn eiriau, ond y bydd o'n gweithio i ffordd allan yr wythnos yma yn bywyd ni fel eglwys, teg at yn gilydd a teg at y gymdeithas. Plis rhoi ni'r fraint o rannu amdana ti gyda phobl eraill, fel bod nhw'n dod i brofi'r ffydd yma. Clod ag ogoniant i ti. Amen.